nam się trochę odbiera prawo do frustracji. My nie możemy być sfrustrowanymi. My ukrywamy cały czas keep smiling po amerykańsku. Tylko prawdziwy twardziel mówi o swoich słabościach. Ja zajrzałem do piekła. W każdym z nas jest ten cień, ten mrok, który ja kalibrowałem bardzo skutecznie. Na szczęście udało mi się okiełznać dzięki sportowi. Gdyby nie sport, ja bym nie wyszedł z tego szaleństwa. To są przede wszystkim psychologiczne rytuały. To jest powtarzalność. Póki żyję, będę bronił sportu jak niepodległości. Do wysłuchania podcastu Wygrywaj Zdrowie zaprasza grupa LuxMed. Dzień dobry. Wraz z Michałem witamy Państwa w kolejnym odcinku podcastu Wygrywaj Zdrowie. A naszym gościem jest dzisiaj pan Robert Rutkowski, psychoterapeuta, trener mentalny, a również były koszykarz. Dzień dobry, witamy. Dobry. Pana droga jest niezwykła, bo od sportowca do psychoterapeuty, terapeuty uzależnień. Jak ta droga wyglądała? Co się stało, że w tę stronę się... Że dzisiaj nie jest pan na przykład trenerem reprezentacji polskiej koszykówki, nie ma za sobą występów na Eurobasketach, choć był pan w reprezentacji Polski juniorów. Tego się nie zapomina. Były koszykarz. Ja oczywiście mógłbym arogancko tutaj interweniować i powiedzieć, jak to były. Koszykarzem się jest... Zawsze. Sportowcem się jest. Jak się zaczęło, to się nie kończy. Zresztą z tego wynikają też komplikacje, bo ja pracuję też ze sportowcami top of the top i wiem, jakie też mają problemy i wiem, z czego one wynikają. No bo jak jesteśmy w czymś dobrzy, jesteśmy spozycjonowani na eksplorację pewnej sfery, w której chcemy być najlepsi, no to jest to kosztem innych sfer. I widzę dramaty wielu naprawdę wybitnych sportowców, którzy osiągali naprawdę gigantyczne sukcesy, którzy później, kiedy no już biologia zapukała, powiedziała, no sorry, ale się wycofuj. No i wtedy nie ma co ze sobą zrobić. Wtedy naprawdę jest cała masa różnego rodzaju, nie tylko różnych obsesji, jakichś tam chemicznych, uzależnienia, ale też pojawia się ciężka depresja. No, najwięcej, w cudzysłowie, dobrego zrobiła w tej sferze Justyna Kowalczyk, która swego czasu zrobiła coming out depresyjny i powiedziała światu, że tacy ludzie jak ja, mistrzowie świata, olimpiady również mają zapadkę. Wydawać by się mogło, że sportowcy są chronieni przez sport, a jest odwrotnie. To jest trochę, ja mam takie wykłady w biznesie pod tytułem Kiedy pasja staje się obsesją. I my żyjemy w takim jakby błogim przeświadczeniu, że jak mam pasję, to jestem chroniony. Że mam taką zbroję. No nie masz zbroi. Możesz być pasjonatem, możesz jeździć, biegać, spełniać wszystkie swoje fantazje związane z pasją i niestety nie być bezpieczny, dlatego że tutaj jeszcze jest ten kontekst, w którym to się dzieje. Na przykład jeżeli pracujesz w miejscu, którego nienawidzisz i każdego dnia spotykasz się z taką reakcją swojej fizjologii, że mówisz tak, a czujesz nie, to twoje ciało się zapada. I to proces trwający ileś tam lat powoduje to, że za każdym razem, jeżeli następuje taka właśnie sekwencja, czuję nie, a robię tak, wykopuje taki mały dołek. No i to jest też taki temat dosyć ciekawy, że sportowcy są często dużo bardziej jakby wystawieni na te depresyjne różne historie. Niby zdrowie fizyczne, ale bardzo często zaniedbany mental. Można się spotkać z takim podejściem, że no, kiedyś tej depresji tyle nie było. No teraz wszyscy mają depresję, że to jednak jest taka postrzegane jako w pewnym sensie choroba cywilizacyjna. Czy rzeczywiście jest tych przypadków jest więcej, czy po prostu wcześniej się o tym nie mówiło? No i teraz padnie oczywiście zdanie, którego nienawidzą dziennikarze i słuchacze, i tak i nie. To jest po prostu coś, co psuje całą narrację. Rzeczywiście tak jest, że więcej się o tym mówi, ale też nie mogę na to nie zwrócić uwagę, bo pracuję w tym obszarze i jakby go sprawdzam, mam non-stop dostęp do badań. Jest nadinterpretacja pewnych objawów, jest medykalizacja, która ma na celu również niestety czasami przez różnego rodzaju błędy diagnozujących generowanie coraz większej ilości przypadków. My wszystko chcemy skatalogować. Natomiast to, co kiedyś było tak zwanym
złym nastrojem, obniżką nastroju, no my teraz już bardzo często traktujemy jako depresję, a to jest ledwie jeszcze stan depresyjny, więc nie każdy, kto się źle czuje, od razu ma depresję. Nam się trochę odbiera prawo do frustracji. My nie możemy być sfrustrowanymi. My ukrywamy cały czas keep smiling po amerykańsku. Niestety to są tego negatywne konsekwencje. Tylko że Amerykanie tym się różnią od Polaków. Że Amerykanie od iluś tam dziesiątków lat, prawie każdy Amerykanin ma swojego psychoterapeuta. W Polsce nadal chodzenie do takiego gościa jak ja jest związane z przyznaniem się do słabości. A ja w swoim gabinecie mam ochotę padać na kolana i całować moich gości po stopach, mówiąc gratuluję ci. Przede wszystkim wdzięczny ci jestem, że przychodzisz i mi przynosisz siebie. Nie dość, że jeszcze płacisz mi honorarium, to zostawiasz mi historię, którą naprawdę można opisać w pięknej książce ludzkiego żywota. I zbiór tych wszystkich przypadków może być też pouczający dla innych. Oczywiście wiadomo, w jakimś tam woalu. RODO te sprawy i te wszystkie takie chroniące rozmówców rzeczy. Ale w moim gabinecie obowiązuje taka święta zasada. Tylko prawdziwy twardziel mówi o swoich słabościach. Ja chyba nie zaliczam. Kawał chłopa, prawie 2 metry. Mam fajne życie rodzinne, zawodowe. Jestem pełen rozdarć. Jestem pełen wątpliwości, słabości. No ja muszę też z kimś o tym rozmawiać. Nie chcę mojej żony obarczać, bo by zwariowała w końcu i mnie z domu wygoniła. Nie chcę tego robić również moim przyjaciołom. Więc co robi Robert Rutkowski, który kilka dekad pomaga ludziom rozmową? Ma swojego superwizora. No nie mogę go nie mieć, bo bym zwariował. I bym dzisiaj nie był u was w dobrym humorze, w dobrym nastroju, bo jest piękny, naprawdę fajny warszawski dzień. A ponieważ ja lubię z ludźmi rozmawiać, więc uważam tę dzisiejszą okazję też dla mnie za wielką frajdę. Jako że specjalizuje się pan w leczeniu uzależnień od narkotyków, od alkoholu, od leków, od hazardu. Od wszystkiego. Pewnie też od mediów społecznościowych, bo to takie najnowsze uzależnienie. To przechodząc do rozmowy o uzależnieniach, chciałem zapytać, czym jest uzależnienie? Jak pan je definiuje? Ja znalazłem taki pański cytat, że to jest zadawanie sobie bólu w innym miejscu, żeby w tamtym przestało boleć. Czy ja tak powiedziałam? Tak. Podoba mi się. Czasami wracają do mnie niektóre moje myśli po latach i nawet jestem czasami zaskoczony, kto to powiedział. Mogę się okazać, że ja. No, znaczy, to oczywiście łaskoczę ego, ale ponieważ jestem pod superwizją, więc nie odlecę za bardzo, podpisuję się pod tym, powiem więcej. Ja nienawidzę słowa uzależnienie. Ja mam specjalizację, robiłem egzaminy państwowe już ponad 20 lat temu, więc nawet więcej, 25, więc rzeczywiście w tym obszarze uzależnień się poruszam. I również mógł zacytować Elwina Mortona Jelinka, Amerykanina czeskiego pochodzenia, który w latach 50. ubiegłego wieku sformułował takie zdanie, że uzależnienie w tym wypadku od alkoholu to jest takie używanie alkoholu, kiedy pojawiają się straty społeczne, indywidualne lub jedne i drugie. I teraz mamy 2025 rok. Jelinek to powiedział naprawdę ćwierć wieku temu. I co się zmieniło? Że nagle mamy absolutne dowody, naukowe dowody. Ja te dowody zebrałem przynajmniej część, bo wszystkich nie dało się zebrać, tyle ich jest. W mojej ostatniej książce Alkoiluzja, wyjście z alkoholowej sekty, bo tam zawarte informacje, one by można powiedzieć są przerażające, ale są przerażające nie dla człowieka nauki. Dlatego, że człowiek nauki lubi zadawać pytania i to jest proces nieustający. Natomiast ten, kto zadaje pytanie, musi się liczyć z tym. Ja uczę swojego dziecka 8-letniego. Zadawaj pytania jak najwięcej. Nie ma głupich pytań, są tylko głupie odpowiedzi. Masz prawo nie wiedzieć. To jest też cecha filozofów. Filozofowanie to jest ciągłe zadawanie pytań i zachowanie umiejętności zdziwienia się. Może nie zaskoczenia, ale zdziwienia się, że na przykład mnie zdziwiło ostatnio to, że jak ludziom się da pakiet informacji, czym jest etanol, ludzie wykazują się bardzo silnym oporem, wręcz wściekłością, że ja ośmielam się im wskazywać coś, co jest pęknięciem w obliczu ich Boga. Alkohol jest w Polsce, w tej części świata, absolutnym Bogiem. Powiedział pan, że alkohol to jest najgorszy z narkotyków. Dlaczego? Dlatego, że ma aprobatę społeczną. Łatwiej się odstawia heroinę. Jak pani ładnie mnie przedstawiała, koszykarz, terapeuta, no to pominęliśmy taki wątek mojego szczeniackiego błędu polegającego na pragnieniu zajrzenia do piekła. Ja zajrzałem do piekła i tam przez niestety kilka lat mnie zassało. I to była ta moja kalibracja mroku. To są takie jungowskie sformułowania, freudowskie.
każdy z nas ma w sobie cień, taki cień, ten mrok. Naiwnością jest sądzić, że piekło to inni, jak powiedział Sartre. No nie, no, piekło to również my i to, co jest w nas. Tylko kwestia, czym go karmimy, tego swojego wewnętrznego potwora. A to, że on istnieje, to już wiedzą ludzie od tysięcy lat. No wystarczy spojrzeć na obrazy malarzy flamandzkich lub wcześniejszych, średniowiecznych, jak malowano raj, malując Adama i Ewę w negliżu. Gdzieś tam w oddali sobie sylwetka Pana Boga widniała. I w tym rajskim ogrodzie przemykał gdzieś tam wśród krzaków kto? Obrzydliwy, oślizły wąż. No, co on tam robi? To jest ilustracja człowieka. To jest ilustracja również, która ma miejsce w taoizmie, który znamy również w Europie. Znak okręgu, gdzie jest kropka biała, kropka czarna, białe to też pokazuje, że w każdym z nas jest ten cień, ten mrok, który ja kalibrowałem bardzo skutecznie. Na szczęście udało mi się okiełznać dzięki sportowi. No ale jak to dzięki sportowi? Przecież on cię nie uchronił. On mnie nie uchronił, bo nie miał szans uchronić mnie przed szaleństwem. Taka była wtedy koincydencja różnych okoliczności w moim życiu, ale on mi dał narzędzia, bo gdyby nie sport, ja bym nie wyszedł z tego szaleństwa. Sport to nie tylko tężyzna fizyczna. Sport to nie tylko ładne mięśnie, to nie tylko zdrowie w takim rozumieniu stricte medycznym, ale to są przede wszystkim psychologiczne rytuały. To jest powtarzalność. Ja z Rafałem lat 8 jestem, nawet jutro rano będę, bo ma sparingi jutro, uprawia taekwondo na AWF-ie. Jest zawodnikiem taekwondo, ma 8 lat, od 4 lat trenuje taekwondo. I bardzo często mu się nie chce iść na trening. Ja mówię, synek, to nie ważny jest sam trening. To jest ważne to, czy ty wyjdziesz z domu. Jeżeli w czasie treningu powiesz, nie, tata, ja już mam dość, to wyjdziemy. Ale ważne, żebyś wyszedł z domu. Nigdy się jeszcze nie zdarzyło, żeby on z tego treningu wyszedł. Mało tego jest na tyle, bo dzieci są wiadomo szczere. Szczerzy są wariaci, narkomani i dzieci, upraszczając. Żeby idąc na przykład na basen, ucząc się pływania, właściwie może nie uczyć teraz po tych kilku latach, on powiedział kiedyś, wiesz co, tata, ja zauważyłem, że jak pójdę na ten trening, to ja się lepiej czuję po niż przed. I to jest to, co ja będę zawsze na kolanach przed sportem, dlatego nie mogę nie wykorzystać obecności pana Michała i pani i tego, co mamy obok, Wygrywaj Zdrowie, żeby nie powiedzieć, że póki żyję, będę bronił sportu jak niepodległości. Nie mam zgody i naprawdę dużo zrobię, bo jestem zdrowy i energiczny, żeby odkleić sport od alkoholu. To jest nieprawdopodobna rzecz, że to się udało zrobić. Że na imprezach sportowych reklamuje się alkohol. To jest niemożliwe. Moi klienci, niekoniecznie alkoholicy, ale często poważni prezesi, którzy pracują u mnie w obszarze umiejętności mentalnych, radzenia sobie ze stresem i tym podobnych kwestii. Wysyłają mi ze Stadionu Narodowego, słuchajcie, zdjęcia, gdzie są z rodziną, z dziećmi i pokazują, że to jest oberża. To jest jedna wielka oberża. To nie powinno tak wyglądać. Żeby nie tylko wygrać zdrowie, ale go nie stracić tego, co mamy, nie powinniśmy tak promować picia wśród młodych zawodników. Przez co my promujemy? Przez chociażby reklamy, gdzie znane twarze, znane osoby niestety są widziane. Mówię, no nie chcę tutaj wyjść na kogoś, kto promuje tę swoją książkę, bo gdybym rzeczywiście chciał promować, to bym teraz latał po mediach te i we w te, bo dostaję dużo zaproszeń, na które odmawiam, krótko mówiąc. Natomiast rzeczywiście ja tej książce Alkoholizm poświęciłem bardzo dużo i napisałem rozdział długi, bardzo wielki, z mnóstwem przypisów pod tytułem Sfermentowany sport. A ja jako sportowiec, jak już żeśmy ustalili do końca życia, będę tego zamka bronił. Czyli można powiedzieć, że jeśli chodzi o ochronę przed samym uzależnieniem, to sport tutaj nie pomoże, czyli osoby, które są aktywne fizycznie, raczej nie będą mniej podatne na uzależnienia. Każdy jest podatny na uzależnienie. Każdy. Absolutnie bez wyjątku. Natomiast wspomniałem o tym, że nie lubię tego słowa uzależnienie i teraz właśnie dobrze, że pani tutaj to wspomniała, bo ja teraz to pociągnę dalej. Dlatego, że problemem nie jest uzależnienie, jakby można było sądzić. Bo nam się tutaj bardzo mocno podkreśla, non-stop powtarzając uzależnienie, pokazując w mediach oficjalnego nurtu, głównego nurtu różne przypadki osób,
których część też znam, nie ze wszystkimi pracowałem, ale znam te historie o ich uzależnieniach. Natomiast jest niedobra rzecz. Nie skupiajmy się tylko na uzależnieniach, bo to jest etap końcowy. Problemem już jest samo używanie. Bo jeżeli zacytowałem Jelinka, który mówi o stratach indywidualnych i społecznych lub jednych i drugich, to mamy 2025 rok, gdzie okazuje się, w kontekście alkoholu chociażby, że każda ilość alkoholu jest szkodliwa. Nawet dla osoby, która nie jest uzależniona. I to jest coś nieprawdopodobnego, bo na to są badania sztywne. Ilość nowotworów, które mamy w Polsce, jest również skorelowana z tą taką swobodą konsumpcji alkoholu. Ja teraz podaję tezę, która nie jest tezą, tylko to jest przywołanie faktu. Mamy bardzo poważne 26-letnie badania, na które ja się z uporem maniaka powołuję. Zresztą sam również od kilkunastu lat nie piję z tego powodu właśnie, że te badania poznałem. W ogóle alkoholu. Ja nigdy nie byłem od alkoholu uzależniony. Próbowałem, jak każdy, eksperymentów, ale nie uwierz mi, nie byłem zafascynowany. Wydawał mi się taki trochę kaprawy, trochę taki siermiężny, zbyt taki prymitywny, taki toporny. Ja się nigdy dobrze po alkoholu nie czułem. I te badania 26-letnie stwierdziły jedną bardzo ważną rzecz. Jedna lampka wina do kolacji, jedno piwo do obiadu może aktywować duplikację uszkodzeń DNA. Jak ktoś ma wątpliwości i pierwszy raz słyszy i widzi moją twarz, to polecam gorąco zweryfikować to, co ja mówię, na mojej stronie www.robertrutkowski.pl w zakładce badania. I tam te badania są do ściągnięcia. Zresztą powiem szczerze, że to jest jedno z wielu badań pokazujących, że alkohol jest nieprawdopodobnie szkodliwą substancją, dlatego, że jest aprobata społeczna. Narkomanom się łatwiej wychodzi ze swoich obsesji, heroinistom, kokainistą, mefedroniarzom, palaczom marihuany, dlatego, że oni mają jeszcze status narkomana. A teraz powiedzcie komuś, kto jest w obsesji alkoholowej, że on jest narkomanem. On się będzie burzył. Jakim narkoman? Jak to narkoman? A czymże jest alkohol? Wodą mineralną? Ta woda mineralna staje się trucizną kiedy? Kiedy my się dopiero od niej uzależnimy, a wcześniej jest czymś prozdrowotnym. To jest absurd. I teraz czego my dotykamy? To zdrowie tutaj obok nas pokazujące, przypominające o sobie, szanujmy, jak proponował nasz poeta Mickiewicz, mówiąc w inwokacji i tak dalej. Wszyscy znają jeszcze ze szkoły, więc nie będziemy tutaj się popisywać erudycją, co tam jest w tych frazach. Po prostu to zdrowie, warto o nie dbać, warto go nie tracić. Narzędziem jest oczywiście sport, bo może on przedłużyć szczerze mówiąc, jest w tym pewna logika, że ktoś, kto uprawiał sport, trochę przeskoczy, będąc młodym zawodnikiem, ten okres inicjacji na przykład alkoholowej, bo jak się jest sportowcem pijącym, to się sportowcem nie będzie. Kiedyś to może było, teraz to naprawdę ci ludzie są zmiatani z planszy, absolutnie są zmiatani z planszy. Ci, co piją alkohol, nie będą dobrymi sportowcami. To jest coś, co nie jest fantazją, to jest fakt. Natomiast jak się przeskoczy te 25, koło 30 ma się już lat i się przestaje tym sportowcem zawodowym być, powiem to otwartym tekstem, trudniej jest się później w to władować. Naprawdę można, ale jest dużo trudniej. Czyli jednak sport w pewnym stopniu chroni. Ale czy pomaga wyjść? Pomagają te umiejętności, te rytuały dnia codziennego, przełamywanie siebie samego. Nie chce mi się, dobra, ale jednak mam ten nawyk. Ja powiem szczerze, ja mam 60 lat. Mnie w ogóle śmieję się, ale ja nie potrafię się nie spocić. Ja nie umiem. Jeżeli, załóżmy, boli mnie gardło, albo mam kontuzję, coś mi się stało w nogę i nie mogę iść pobiegać sobie, a ja naprawdę lajtowo biegam emerycko, biegam sobie 6 km na godzinę, czyli jogging, a nie jakieś niesamowite triatlony i tak dalej. Też szanuję swoje stawy. Z racji też wzrostu prawie 2 metrów muszę uważać, żeby ich za bardzo nie obciążać. Ja naprawdę lajtowo to robię, ale jak mi się zdarzy czasami jakaś dłuższa przerwa, zaczyna się coś dziwnego. Pojawia się głód biochemiczny. Organizm zaczyna się niepokoić. Chłopie, weź rusz się i w końcu coś zacznij robić ze sobą. To tak działa ten mechanizm. Ja chciałem zapytać jeszcze przy okazji uzależnień, jak sobie uświadomić, że jest się uzależnionym, bo wielu, znamy wszyscy, każdy mamy takich znajomych pewnie, każdy ma, którzy mówią, wszystko jest pod kontrolą, jak będę chciał, to przestanę, tak? A już są, wszyscy to wiemy, już są za tą ciemną... Na Dalekim Wschodzie, kiedyś przed wieloma laty, ja trochę eksplorowałem tak ekumenicznie, wschód, zachód, północ, południe, wierzenia ludów nordyckich.
busowałem po tym świecie duchowości różnych, no szukałem, krótko mówiąc, recept, ale nie, no, trochę jak ten koziołek matołek. No, wróciłem do punktu wyjścia i wszystko jest jakby w nas samych. Sam bądź zmianą, którą chcesz dostrzec we wszechświecie. I to niestety jest coś takiego, że człowiek sam siebie nie jest w stanie zignorować. Potwierdzeniem nas samych jest drugi człowiek. Kim pan jest, panie Robercie? No, jestem u was, tam gdzie mnie zapraszają, wychodzę na tego power speecha, ubrany elegancko, z szacunku do tych, którzy mnie zapraszają. Mówię, no dzisiaj jestem mówcą tutaj u was. Zaprosiliście mnie jako power speechera, czyli niby jestem mówcą, ale ja tak naprawdę jestem rozmówcą. Słuchajcie, to jest zasadnicza różnica, bo jeżeli chcecie iluminacji, uniesienia, trochę jak z seksem, szybki numerek, pstryk, było cudownie i zapominamy o sobie. Ale jeżeli naprawdę chcesz się zakochać, przeżyć głębię, interakcję emocjonalną, seksualną, to nie obejdzie się bez rozmawiania. Czyli te wszystkie power speechy, jak najbardziej. Sam z tego żyję i całkiem dobrze. Ja to mogę robić, ale ja zawsze im mówię, że jest mały druczek u dołu. Jeżeli chcecie trwałej zmiany, to rozmawiajcie. Niekoniecznie ze mną. Ja i tak nie mam miejsca, tak mam kolejki na 2 lata. Także to ja wcale nie żartuję. Takie jest zapotrzebowanie, bo ludzie chcą rozmawiać. Jest wielka potrzeba rozmawiania. Ludzie z desperacji, wiecie co robią? Zaczynają rozmawiać z czatami. Rozmawiają. I nie będę się nad tym pastwił, bo to wcale nie jest głupie. Ale ja bym stworzył triadę. Ja to robię w swoim gabinecie. Rozmawiaj z czatem, ale również ze mną. Jeżeli masz przyjaciela, nie wiem, żonę, z którą chcesz rozmawiać o swoich różnych bolączkach, to stwórzcie jakby taką triadę komunikacyjną. I tym ludziom naprawdę to się sprawdza. ChatGPT sam nie zastąpi rozmowy z drugim człowiekiem, no bo jednak to jest trochę ograniczone narzędzie, ale w sytuacjach kryzysowych miałem też pacjentów, którzy w czasie na przykład jazdy samochodem, kiedy ich dopadło na przykład atak lęku. Ja sam jestem lękowcem, więc tutaj też możemy nowe drzwi otworzyć, ale nie mam czasu na to, bo jestem lękowcem. Mało tego, nie wiem, czy w tej chwili jakby się zorientowaliście, że jestem jąkałą, czy nie? Nie, zupełnie. No bo sam nie wiem, co mówić. Czy jestem byłym jąkałą, czy jestem nadal jąkałą. Nie wiem, jak to jest. To jest to samo, jak się z tym alkoholikiem, że się do końca życia. Ja naprawdę prowadzę od wielu, wielu lat jakiś taki swój wewnętrzny rozwój osobisty i bardzo się mocno pochyliłem nad formułą logoterapii, czyli Viktor Frankl, który mówi o reakcji paradoksalnej. Jeżeli chcecie się jąkać, to się nie jesteście w stanie zająknąć. I tak jest z lękami. Jeżeli przywitamy te lęki z radością, powiemy, o dzień dobry, mój lęku, fajnie, że jesteś, będę dzięki tobie prowadził uważnie samochód, nagle przestaje to mi dokuczać. I tak się pracuje z wieloma rzeczami. Ja, jak wspomniałem, nie lubię słowa uzależnienia, dlatego że problemy nasze zaczynają się od używania. Zanim sięgniemy po coś, co by to nie było, warto sobie zadać pytanie, po co to robię. Wczoraj słyszałem w czasie sesji. Ale panie Robercie, ja piję tylko dla towarzystwa. Stop. Jak to dla towarzystwa? Bo co? I tutaj jest problem, bo nagle się klient, poważny CEO dużej firmy się zasępi i mówi, no właściwie to dlatego, że ja mam straszną tremę przed tymi spotkaniami. I nagle się okazuje, że to picie nie jest takie tylko dla towarzystwa, tylko jest po to, żeby rozluźnić się przez chwilę, czyli traktujemy alkohol jako co? Jako lekarstwo. Słuchajcie, tak naprawdę z punktu widzenia działania alkoholu, to on powinien być sprzedawany w aptekach. Jako lekarstwo, jako lek społeczny. A nigdy nie będzie w aptekach sprzedawany, bo co? Bo jest kancerogenny, czyli rakotwórczy i neurotoksyczny. No i mamy, słuchajcie, quid quo. Mamy substancję, którą wszyscy chcą brać jako lekarstwo, ale zostać w formule dziewictwa, czyli niebycia osobą z problemami. No niestety to tak nie działa. Jeżeli się decydujemy na rozluźnianie chemiczne, to są jakby z tego powodu również konsekwencje negatywne i samo używanie alkoholu jest bardzo szkodliwe. Ja powiem wprost, ja nigdy nikomu nie będę mówił, nie pij. Kto mi dał takie prawo, żebym ja tak mówił? Ja tylko mówię coś takiego, jeżeli będziesz to robił, to zapoznaj się z konsekwencjami, bo nic nie jest darmo. To zawsze jest jakaś cena, którą trzeba później zapłacić. Czasami bardzo bolesną cenę. A czy może być tak, że sport jest dla nas ucieczką i zaczyna się przeradzać również w taką niezdrową właśnie obsesję? Takie uzależnienie trochę też? No pytanie, które to są wrota. Teraz możemy tam zajrzeć i zobaczyć wielką przestrzeń. Stadion piłkarski na 100 000 ludzi zobaczyć za tymi drzwiami, bo tam naprawdę jest cała armia ludzi, którzy uciekła
z obsesji chemicznych, na przykład heroiny, kokainy, alkoholu, uciekli ci ludzie na przykład w sport. Jak takie pytanie pada, od razu przypominam sobie historię takiej rodziny, gdzie żona się do mnie zwróciła, triatlonistę, bardzo poważnego prezesa, który zakończył swoje wygłupy hazardowe, zakończył wygłupy kokainowe, alkoholowe, w ogóle no ideał człowieka. Tylko tak się wkręcił wyczynowy sport, że po każdym wyjeździe, po każdej konferencji, po każdym dniu pracy szedł biegać. I to ekstremum nastąpiło po kilku latach, ponieważ on nie miał informacji zwrotnej. Znaczy nie miał jakiegoś trenera mentalnego, który pilnował proporcji. Pytał się, dlaczego tak często i czy pytasz swoją rodzinę. Bo audytem najbardziej takim skutecznym jest ktoś nam bliski. Czy to jest żona, czy to jest kochanka, czy to jest przyjaciółka, czy przyjaciel. No to nie musi być tylko profesjonalista, to nie musi być tylko ktoś, kto ma papiery, tak, ja, na to, żeby tam z ludźmi rozmawiać. I warto z tego korzystać, z tej rozmowy. Kochanie, okej? Nie za często. Jeżeli jest akceptacja, łatwiej się biega. I problem się zaczyna wtedy, kiedy nasza partnerka, czy partner, bo to też odwrotnie działa, mówi, wiesz co, za dużo tego jest, mało cię z nami. I w tej historii, którą tutaj przywołuję, ona jest bardzo bolesna, bo tam jest cierpienie dziecka, ponieważ córka była w okresie nastolenstwa, adolescentka, dorastała, potrzebowała obecności ojca, który no, wyjeżdżał na zawody po całym świecie, stać go było na maratony, na te wyprawy w różne miejsca, atrakcyjne bardzo. No i kiedyś miał zawody triatlonowe w Trójmieście. Oni mieszkają tak Warszawą. Mieszkali przynajmniej wtedy. No i to znam od żony. Ona dzwoni do mnie, słuchaj, Agnieszka jest w szpitalu. Miała próbę samobójczą. Bywa często tak z nastolatkami, które tam z jakichś powodów, albo anoreksja, albo jakieś obsesje, albo nawet próba samobójcza, aczkolwiek taka mało skuteczna, bardziej na zasadzie jestem. Tu jestem. Wołania. Sygnał zwróconej uwagi. I wiecie, co ona usłyszała od tego gościa? To był piątek. Zawody były w piątek i w sobotę. On mówi, słuchajcie, od razu po zawodach przyjeżdżam. To jest groza. To jest odpowiedź na pani pytanie. Tak, sport może odebrać również rozum, jeżeli jest kosztem naszych bliskich. No bo być może po prostu są osoby, ja wiem, że nie lubi pan tego określenia uzależnienia, ale którzy mają predyspozycje i z jakiegoś takiego uzależnienia prowadzącego do destrukcji od narkotyków, od hazardu, od alkoholu, muszą sobie znaleźć jakieś kolejne uzależnienie, ale jakieś bardziej bezpieczne, o ile o takim można mówić. Coś, jakieś dobre. Nie ma dobrego uzależnienia. Uzależnienie z definicji pokazuje straty. A tam, gdzie są straty, to nie ma dobra. No tak to po prostu działa. To są jest całe spektrum szerokie różnego rodzaju działań, o które warto dbać, warto ich pilnować, mając na przykład kogoś, z kim sobie właśnie rozmawiamy, żeby pilnować, czy ta pasja nie stała się obsesją. Zresztą tutaj warto wspomnieć, czym się różni pasja od hobby. Hobby to jest zupełnie od czasu. Hobby nie zapala, nie powstaje pochodnia. Przy pasji pojawia się naprawdę ogień, który powoduje... Był taki czas, że jeździłem na motocyklu przez bez mała 30 lat i rzeczywiście ja potrafiłem się za motocyklami na ulicy oglądać, a nie za kobietami. Facet zwariował, jak to bywa często. Lubiłem te motocykle, one wywoływały we mnie. Ale też znam swoje miejsce w szeregu, już nie jeżdżę. Do pierwszego wyłożenia się tak solidnego, że skasowałem swojego jednoślada. I to było coś ciekawe, może nawet kiedyś to opiszę w książce, bo ja miałem takie nawroty tej obsesji motocyklowej, bo ja byłem tam bezkarny. Facet, siwe skronie, siwa broda, zakładałem kask i nikt nie wiedział, kim ja jestem. Ja po prostu byłem takim rajderem śmigającym. Jak były korki na mieście, to ja mówiłem do żony, dzwoniłem, wiesz co, ja będę trochę później. Bo są korki. Nie, bo ja uwielbiam takich jeździć. Dlatego, że ten motocykl miał wtedy sens, kiedy ja sobie jeździłem. Jeździłem, wydawało mi się bezpiecznie, ale tak naprawdę to, że cofnąłem i skasowałem sprzęt, ale żyję,
wynikało z faktu, że byłem, niestety, zawsze jest wina motocyklisty, zawsze, nawet jeżeli nie jest to jego wina prawnie, zawsze wina jest motocyklisty, bo jednośladowiec musi przewidzieć, że ktoś może coś zepsuć, bo jeżeli kierowca coś zepsuje, to samochód jest poobijany, natomiast jeżeli coś zepsuje motocyklista, nie uwzględni tego, że on to może zepsuć, to już jest po nim. Ja miałem cholernego farta, już nie jeżdżę na motocyklach i tam miałem oczywiście też swoje później próby szukania, ale generalnie zostałem przy bieganiu, przy rowerze i takich tam różnych swoich takich sympatycznych aktywnościach i wydaje mi się, że tworzymy też taką rodzinę z moją połówką. Ona ma tenisa, ja tenisa nie za bardzo, no więc jakoś sobie dzielimy i na pewno wygrywamy zdrowie. No wygrywamy zdrowie, bo ja sobie robię skany, zresztą polecam wszystkim mężczyznom po 40. Jezus, już? Ja na to nie wpadłem. To ja nie zapomnę, ja to muszę, kierując te słowa do młodych mężczyzn, jak ileś tam już lat temu byłem grubo już tak po 50, robiłem sobie bardzo ważne badanie dla mężczyzny, badanie prostaty i to takie solidne, nie paluszkiem jak na Dniu Świra, tylko absolutnie poważna aparatura, sonda per rectum robiona naprawdę, to jest ważna rzecz. I pani doktor, panie Robercie, kiedy pan ostatni raz robił takie badanie? Ja mówię, nigdy. Ona tak zdjęła okulary i mówi, panie Robercie, czy pan jest idiotą? Cytuję to celowo, robiąc taki delikatny coming out, że nikt nie jest doskonały. Ja przekazuję to dalej. Badajcie się, chłopaki. Badajcie, róbcie to. Po 36 roku życia masz zasuwać i robić sobie badania prostaty, bo niestety to jest bardzo delikatny organ u mężczyzny, który może zrakować. Im wcześniej się to okaże, mam paru przyjaciół, którym się nie udało, bo było za późno, ale też paru takim, którym robot Da Vinci uratował życie. A czy aktywność fizyczna mogłaby przestać istnieć w pana życiu? Czy ona jest tak bardzo powiązana ze zdrowiem psychicznym również, że nie wyobraża sobie pan codzienności bez aktywności? Ja nawet mówię o jakby moim klientom, którzy do mnie przychodzą, mówię, jeżeli wpadniesz, bo są aktywni, no bo to często ludzie przychodzą na jakiś tam audyt, ja oczywiście wiadomo, że u mnie rubryka sport to jest też jakby ważny jakby kawałek, szczerze powiem ważniejszy od wykształcenia. To jest wtórne. Wykształcenie okej, ale ważniejszy jest przynajmniej jakiś epizod, niekoniecznie zawodniczy, ale na przykład SKS w szkole. I słyszę, tak, biegam, cała pada taka tyrada różnego rodzaju aktywności. Ja mówię, słuchaj, przygotuj się na jedną bardzo ważną rzecz. Jeżeli rzeczywiście żeś przyzwyczaił swój organizm do czerpania frajdy ze stymulacji serotoniny, dopaminy, bo to głównie o te hormony chodzi, plus tam jeszcze endorfiny, i przytrafi ci się kontuzja, to licz się z tym, że zaliczysz zjazd. I to taki zjazd, który będziesz nawet podejrzewał, że to jest depresja. Zaprzestanie aktywności fizycznej momentalnie wpływa na naszą psychikę. I ci wszyscy, którzy znają takie powiedzenie, bo ono jest najbardziej powszechne, prześpił się z tym. Mam jakiś pomysł. No nie, to dzisiaj już nie, to ja się z tym muszę przespać. Ja bym dodał jeszcze coś innego. Jeżeli masz jakiś pomysł, przybiegnij się z nim. Wybiegaj go. I zobacz, co on do ciebie wróci. Ja to stosuję od wielu dekad. Czasami niektóre swoje pomysły po powrocie jeszcze nie, bo znacie nazwisko Nesbo. Oczywiście. Nesbo. No, tam jest Harry. Tak. I w jednej z jego książek jest taka fraza. Harry biegał. Harry nie lubił biegać. Harry lubił się zatrzymywać. To jest kwintesencja biegania. Ja nie cierpię biegać. Ja uwielbiam się zatrzymywać, ponieważ stan po bieganiu to jest to coś, co czeka na mnie jako nagroda. Warto biegać po to, żeby później się zatrzymać i poczuć ten orgastyczny błogostan, który jest porównywalny naprawdę z wyrzutem endorfin przy doznaniach seksualnych. I tak działa stan po bieganiu. W ogóle po wysiłku fizycznym. Ten mózg po prostu działa na zupełnie innych obrotach. Wtedy jeszcze nie, bo to jest uniesienie, to jest afekt. Wracasz do tych swoich pomysłów, jak już się wyciszysz i bierzesz to, co sobie wymyśliłeś i tak się pochylasz i mówisz, zaraz, chwileczkę, to ja naprawdę chciałem to zrobić. Ja mam tak samo z jazdą na nartach. Najprzyjemniejszy dzień to, kiedy już się kończy i się zdejmuje buty narciarskie. Tak. Oczywiście uwielbiam zjeżdżać, ale ten moment to jest jednak właśnie taki dopływ endorfin. Wreszcie już normalne buty i można odpocząć. To na sam koniec chcieliśmy zapytać jeszcze o takie, no nie wiem, porady praktyczne. Jak ktoś jednak
stwierdzi, że ma jakiś problem, jakie powinien podjąć pierwsze kroki, jak przełamać taki strach przed stygmatyzacją, lękiem przed terapią, co wszyscy inni powiedzą, jak się dowiedzą, albo że ja się sam przyznaję do jakiejś słabości, mam gdzieś pójść do kogoś i mu wyznać. Jeszcze nie potrzeba, jeszcze nie. Jeszcze jest etap wcześniejszy, który nie jest niczym nowym, bo to już było proponowane, praktykowane ponad 100 lat temu. Lubię się powołać na to nazwisko. Freud, Jung, oni już wtedy proponowali pisanie. Nadal pisanie, nie stukanie, ale pisanie naprawdę ma głęboki wymiar terapeutyczny. I mamy powrót do analogu. Część ludzi słucha sobie płyt analogowych. No generalnie jakby też manual zaczyna mieć też znaczenie. Mamy oczywiście fascynację tymi wszystkimi stykaczami. Sam z tego korzysta. Przewala się przez świat fascynacja chociażby online nowymi randkami, relacjami. Ludzie tam nawet romansują, zakochują się w sobie. Seks uprawiają online. Takie są dziwy teraz w tym współczesnym świecie. Mamy nową jednostkę, która jeszcze się nie zakwalifikowała w ramach medykalizacji do ICD-10 czy 11, zapichwywania się w tworach wirtualnej inteligencji, ale jak uroda tych dziewcząt i tych pięknych chłopców jest tak niebagatelna, że naprawdę to wywołuje w nas różnego rodzaju niebezpieczne dryfy. Ja jestem zwolennikiem tego, żeby z kimś, kogo znamy, lubimy, mamy zaufanie, potraktować jako etap drugi, bo pierwszy etap spisz sobie to, co czujesz. I jeżeli się z tym źle czujesz, masz jakieś takie... To jest aktywacja tak naprawdę tego wewnętrznego głosu, bo on nie będzie się powtarzał. On, jeżeli się pojawi, takie pyknięcie, ono się głównie pojawia w momencie pisania, bo jeżeli to się pojawi, a tego nie posłuchamy, to zniknie. To się nazywa daimonion, to jest termin sokratejski, który 2500 lat temu wymyślił Sokrates, czyli głos wewnętrzny, który nas chroni przed głupimi wyborami. My czujemy bardzo często przed, czy aby na pewno warto. Nie, no chyba nic się nie wydarzy. Nie, no, jeżeli czujesz, że coś takiego gdzieś tam w tej głowie, to znaczy, że się coś może wydarzyć. Więc jeżeli nie ufasz sobie, bo masz nieskończoną ocenę, nie wiem, nie zbudowałeś swojej jakiejś takiej wewnętrznej bazy swoich kompetencji, no to spisz to wszystko, co cię niepokoi, bo wtedy jakby stajesz się, znaczy, to by trochę można było tak groteskowo powiedzieć, kup sobie dobre lustro, czyli stań przed lustrem i zadaj sobie parę pytań, które ciebie dotyczą i zobacz, jak masz sam ze sobą. Pisanie jest taką formą właśnie przedwstępną, zanim wylądujesz w gabinecie u terapeuty. Ja na swojej specjalizacji, którą robiłem wiele dekad temu, usłyszałem od mojego trenera Amerykanina bardzo fajne zdanie, które żyje ze mną do dzisiaj. I to trochę będę taki strzał w stopę delikatny gościa, który ma papiery psychoterapeuty, który pomaga ludziom rozmową, ale usłyszałem to i to przekażę, bo w to wierzę. Dlaczego mam tego nie mówić? Że czasami, kiedy jesteśmy w kryzysie, dużo więcej pomocy i wsparcia dostaniemy od empatycznego szewca, u którego naprawiamy buty, niż u certyfikowanego psychoterapeuty, który nie lubi ludzi. Bo to wcale nie jest takie zwyczajne. Mnóstwo specjalistów nie lubi ludzi, ale to robi, bo budzą się rano, czują mnie, a niestety mówią tak. Bardzo, bardzo dziękujemy za tą rozmowę, żeby nie powiedzieć ten wykład i chętnie bym jeszcze posłuchał, mówiąc szczerze. Przejdziemy do OFU, będziemy kontynuować do biegu rana. Możemy. Bardzo dziękujemy. Dziękujemy.